Omuny'ishengyero Wilson Kajwengye ashoboreire ngu ebyapa bishashurirwe gavumenti erikwebemberwa Purezidenti Museveni okurabira omu nteekateeka erikumanywa nka Systematic Land Adjudiction and Certification ekiri ahansi ya Competitiveness and Entrepreneurship Development Programme omu minisiture y'eby'amataka, amaju n'eby'entunguuka z'endembo. Egi ni purogyekiti ya gavumenti ya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ei yareetsire omu ihanga bakaihamu za disiturikiti itaano ezirimu Northern Uganda zirimu Oyam, omu Burengyerwa Izooba harimu Kiruhura, harimu Ibanda, harimu Mbarara City na Rwampara. Kajwengye ahamiize abatuura ba Sanga Town Council na Kanyaryeru ngu buri omwe owaikiriize eitaka rye rikapimwa akashashura siringi 6000 naija kutunga ekyapa ky'eitaka rye okwihaho yaaba yaapimiise emyanya eri omu bibanda biragiro. Kuza kutunga byapa omu purogyekiti egi n'abo abaijwize amataka omu buhendamateeka. Ku orikuba waijwize eitaka ry'ekereziya, ku orikuba waijwize eitaka ry'ekanisa, ku orikuba waijwize eitaka ry'eishomero nari ekisharara nari enguuto. Aba disiturikiti ku barikugira ngu otahaabwa ekyapa torikukihaabwa. We omuhikaanisa w'ekitongore kya Competitiveness and Entrepreneurship Development Programme omu minisiture y'eby'amataka, amaju n'eby'entunguuka z'endembo, Mukaaga Johnson, ayehanangisiriize abaatungire ebyapa by'amataka okwerinda okubikoma omu buveera. Ne mubisiiringa oba okukiraminatinga nti kanteekeko akagundi ka permanent Ogenda okukiggyamu nga tekikyasobola kukola, ekyo kiba kifudde. Mbwenu naanye niinyija kweyongyera kushomesibwa ndeebe oku kyakunyiha omu bworo n'oku kyakuntunguura kurugiirira aha ka yangye n'eihanga ahabw'okuba waakora ebirikurugamu nooba okoreire eihanga ryona. Ebyapa byaitu biine oku bitari gye ahabw'okuba nyowe nindeeba omu kyapa kyangye na Kibega tibiine kakwate. Ekyangye nikishangwa nindeeba nibakigamba ngu kiri Kibega. Hectares ezi nyine omu ngaro zangye tizo tizo ziri aha kyapa. Kiiza Yafeesi asiimire gavumenti okubaheereza ebyapa, akyorekire ngu hati nibwe baamanya ngu baatunga amataka. Kuruga 87 obu gavumenti ya Uganda obu yatuha amataka ngu tutuure, Emyaka egi yoona tutwire tutaine kyapa, kwonka tugumisiriize n'abandi nangwa bakareka baagyenda, kwonka Ruhanga itwe abagumya bagumisiriize. Twaba turi aho eizooba eri, twareeba tutunga ebyapa ebi tutaabitegyereize kandi hati nibwo twatunga amataka. Ku haraabe hariho eky'obugaiga eki omuntu arikuba aine omu nsi omu, n'ekyapa. Ebyapa ebi ka bibabeere eby'omugasho. Mutakwata ebyapa bikabagwisa eiraro, mukaza omu mabanka, mukaza omu zaarooni zikabaita. Baingi omu bantu abatungire ebyapa nibagira ngu hati batungire obwegamo. Gashakwa Fredrick Kanyini.